Yeah, brother. Link up. Even play. Stay in line, Jacob. As a line, good. Play, use it. Hand up there. Cross. Six. Kick it. Link up. Fill the field. Good, keep pushing up. Push up. Good, next. Play away. Take it on, Jake. Working field, Jacob. Support. Keep the ball. Yeah, find the line, boys. Find the line. Don't jump out. Find
That's why I didn't show us how to let it pull.
Mi fydd y gemau nesaf yn dechrau am 20 munud i 1. The next games will be starting at 20 to 1. Ar cae 1, bydd bechgyn blwyddyn 11, Aberdâr yn erbyn Bro Teifi. Ar cae 7, bydd bechgyn blwyddyn 9, Eglwys Newydd yn erbyn Glan y Môr. Ar cae 8, bydd bechgyn blwyddyn 9, Pen y Dre yn erbyn Coleg y Dderwen. Ar cae 9, bydd bechgyn blwyddyn 9, Cwm Rhymni yn erbyn Ton y Rhefail. Ar cae 10, bydd bechgyn blwyddyn 9 uwchradd Caerdydd yn erbyn Pwllffordd. Ar cae 11, bydd bechgyn blwyddyn 9 Llangynwyd yn erbyn Dyffryn Aman. Ac ar cae 12, bydd bechgyn blwyddyn 9 Cennydd Sant yn erbyn Cantonian. Mi fydd y gemau yma yn dechrau am 20 munud i 1. These games will be starting at 20 to 1. Os allwch chi please gwneud eich ffordd i'r cae cywir. If you can please make your way over to the correct field. Diolch.